meda sa idusidusi vinaka ni rairai ni vakabauti Jisu ena noda vuvale kei na veivanua kece ga. Meu tokaruataka tale, meda sa idusidusi vinaka ni rairai ni vakabauti Jisu ena noda vuvale kei na veivanua kece ga. Na ikau se yavu ni vunau. Na vakabauti Jisu e sega ni dodonu me laurai wale ga ena loma ni valenilotu. Ia, me tekivu ena loma ni noda vuvale, ka toso yani ki na veivanua kece ga eda bula kina ena veisiga. Na vuravura nikua, e levu na ka dredre, e levu na ka ni veivakatovolei, e levu na ka ni veivakacalai, kei na veisautaki ni vakarau ni tovo ni bula. O koya gona, sa bibi kina me tu na ivakaraitaki matata ni vakabauti Jisu ena noda bula ena veisiga. Na italanoa kece ni vuvale e tu ena iVola Tabu e vakaraitaka ni cakacaka na Kalou ena veivuvale. Ni dua na vuvale e vakabauti Jisu, e yaco me ivurevure ni veivakalougatataki, ni veisau, kei na vakabauta kei na itabatamata ka tarava. Na iVola Tabu e vakavulica vei keda ni dua na vuvale e vakabauti Jisu, e rawa ni veisautaka taucoko na vuvale, ka rawa tale ga ni yaco me rarama vei ira na vo ni lewe ni vanua. O koya gona, ena ulutaga oqo, eda na raica kina na cava na ivakaraitaki vinaka ni vakabauti Jisu, kei na cava na noda itavi meda idusidusi vinaka ena noda vuvale kei na veivanua kece ga. Meda sa idusidusi vinaka ena veika vakayago, ena veika vakayalo, kei na veika vakasama. A imatai ni vakasama. Eda sa kacivi meda sa idusidusi vinaka vei ira na luveda ena noda vuvale, na lotu, kei na veivanua kece ga. Meda idusidusi vinaka vei ira era vakabauta. Ena Timoci ena kena wase 4 na tikina e 12: Me kakua ni beci iko e dua ni ko sa cauravou. Ia mo yaco mo nodra ivakarau era sa vakabauta ena vosa, ena ivalavala, ena loloma, ena lomadina, ena yalo savasava. Ena laurai vakacava vei keda ni sa idusidusi vinaka na veika vakayago, na veika vakayalo, kei na veika vakavakasama? Ena laurai vakacava vei keda? E tolu na idusidusi. Na imatai, na yago e nona vale na Yalo Tabu. Ena imatai ni Korinica na kena wase 6 ena tikina e 19: E vakaevei? Dou sa sega beka ni kila ni sa vale ni Yalo Tabu na yagomudou? O koya sa curumi kemudou, o koya dou sa rawata mai vua na Kalou, ia dou sa sega ni nomudou. Me laurai e vale na noda cakacaka gumatua, na veiqaravi ena lotu, kei na itovo e savasava ena veivanua kece ga. Ko Paula e vola koto vei ira na kai Roma ena kena wase 12, ena tikina e 1: Mo dou solia na yagomudou me imadrali bula, me savasava, me vinaka vua na Kalou, me nomudou isoro vakayalo. Ko Maciu e vola vakamatata: Me caudre vaka kina na nomudou rarama ena matadra na tamata, me ra raica na nomudou ivalavala vinaka, ka vakarokorokotaka na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Ena lesoni e rua oqo, e rau dusia me soli na yago vua na Kalou, me laurai na isolisoli oya vei ira na tamata. Na ka eda solia vua na Kalou ena lomada, e dodonu me raici ena noda bula ena taudaku. Na bula ni yago e idusidusi vinaka ni vakabauta, kevaka na ligada e cakava na cakacaka vinaka, me vaka e tukuna na Efeso na kena wase 2, na tikina e 10: Ni da sa nona cakacaka, sa caka me da tu vata kei Karisito Jisu, me ia na ivalavala vinaka o koya sa vakarautaka e liu na Kalou me da kitaka vaka kina. Na yavada e lako ena sala dodonu, Ena ika-119 ni Same, ena tikina e 105, a nomuni vosa na cina ki na yavaqu, kei na rarama ki na noqu sala. Na gusuda e vosa vinaka. Ena Efeso wase 4 tikina e 29, me kakua ni lako mai ena gusumudou e dua na vosa e velavela. O koya ga sa vinaka, me ia kina na veivakatataki, me vaka sa rauta, me yaco kina na vinaka vei ira sa rogoca. Ni da bula vakarautaki vakayago, eda sa vakilagilagi Jiova, ka da na vakacaucautaka na Kalou na tamata ka kauta mai na veisau ena vuravura. Na yago e nona na Kalou. Ia me vakayagataki ena itovo vinaka kei na cakacaka e dodonu. Na rarama e sega ni ka e vunitaki. Ia e yaga me rairai mai na noda cakacaka vinaka. Na ikarua ni dusidusi. Na bula vakayalo e yavu ni bula vaKarisito. Ena Vosa Vakaibalebale na kena wase 31, na tikina e 30, a ka lasu na sa weka, ka sega ni yaga na mata vinaka. Ia na yalewa sa rerevaki Jiova ena vakacaucautaki. Na idusidusi ena yalo ena laurai ena masu, ena vakabauta ena gauna dredre, na vosota kei na loloma. Na Same 127 ena tikina e 1, kei na Kalatia wase 5 tikina e 22 kei na 23, e tukuni koto kina na bula vakayalo e sega ni rawa ni yaco ena noda kaukauwa ga. Ia e gadrevi kina na cakacaka ni Kalou kei na cakacaka ni Yalo Tabu. Na bula vakayalo ni vuvale me tara taumada na masu kei na vakanuinui vei Jiova. Kevaka e sega ni liutaka na vuvale ko Jiova, ena dredre me tubu vinaka na bula vakayalo. Ena Kalatia wase 5 tikina e 22 kei na 23, e dusia na vakabauti Jisu ena loloma, na noda tubu ena vosota, na kena tauyavutaki ena vakacegu, kei na nodra vakavulici na lewe ni vuvale ena yalomatua kei na yalo e savasava. Oqo na vua ni Yalo Tabu ni vakanuinuitaki na bula vakayalo vei Jiova, na bula ni yago e vakarautaki dina kevaka e tara ko Jiova ena masu kei na vosa ni Kalou. Me vaka e tukuni ena Same 37 ena tikina e 5: Laiva na nomu sala vei Jiova, vakararavi tale ga vua, ka na vakayacora ko koya. E vakavulici na Yalo Tabu ena talairawarawa. Ena Roma wase 8 tikina e 14: Ia ko ira kece ga sa tuberi ira na Yalo ni Kalou, era luve ni Kalou. E laurai na vuana ena itovo kei na veiwekani. E tukuni ena Maciu ena kena wase 7 tikina e 20: E dina ga dou na kilai ira ena vuadra. Na bula vakayalo e sega ni cakacaka wale ga. E sega ni lawa se itovo ni lotu wale ga. Ia na noda vakanuinui vei Jiova, ka da vakavoia na Yalo Tabu, kei na noda vakatakila ki vua na Yalo Tabu ena noda bula taucoko. Na ikatolu ni dusidusi. Na vakasama e liutaka na bula. Ena Roma na kena wase 12 na tikina e 2: Dou mataliataki ga ni sa vakavoui na nomudou vakasama. E dusia koto na vakasama e vinaka me da vakavulica na dina kei na noda vakatulewataka na ka eda vakayacora. Na ivakadinadina ni tina vakabauta ka idusidusi vinaka ena vakasama e koto ena 2 ni Timoci ena kena wase 1 tikina e 5. Oqo na vakabauta ka gadrevi kina na vakasama vinaka e yavutaki ena loma dina savasava. Oqo e gadrevi kina na veivutuni, na veivosoti kei na yalo e malumalumu. E nanuma tiko o Paula na vakabauta dina nei Timoci. E vakabibitaka eke ni sega ni tekivu wale ga vei Timoci. Ia e tekivu mai na nona vuvale. E tekivu sara ga mai vei buna Koloi kei Unaisi na tinana. Oqo e vakaraitaka na kaukauwa ni vakabauta e vakavulici ena vuvale. E bibi ena lesoni oqo, na vakabauta dina e sega ni vakabauta vakaiyalayala. Ia e vakabauta dina e yavutaki vei Karisito. Na itavi ni vuvale era tiko kina na tina kei na tama, mera vakavulica na vakabauta vei ira na gone. Na vakabauta dina e sega ni ka ni vosa wale ga. Ia e bula, e laurai. Na vakabauta oqo e vakatavulici ena vuvale, ena masu, ena wilika na vosa ni Kalou, kei na kena vakarautaki vinaka na itovo kei na ivalavala. O Timoci e tubu cake ena veivakatavulici oqo, ka sa yaco me dua na dauniveiqaravi kaukauwa ni Kalou. Na vuvale e yavu ni vakabauta. Na itubutubu e nodra itavi levu me vakavulica na vakabauta. Na vakabauta dina me tuberi sobu kei na itabatamata e tarava. Meda dui tarogi keda, na vakabauta cava eda sa vakaraitaka tiko vei ira na luveda? Na vakabauta cava eda sa vakaraitaka tiko vei ira na luveda? Meda kerea vua na Kalou me vakayagataka na noda vuvale me yaco kina na vakabauta dina me vakataki Timoci. Vaka e koto na Vakarua kei na wase e 6, tikina e 4 ki na 7, e vakarota na Kalou me vakavulici na gone ena nona vosa ena veisiga kece ga. Oqo e vakaraitaki ni vuvale e koronivuli taumada ni vakabauti Jisu. Kena ikatolu ni yavu, na vuvale me vakaraitaki ni vakabauta. Ena Josua wase e 24 kei na tikina e 15, ko i au kei na noqu vuvale keitou na qaravi Jiova ga. Na vakabauti Jisu e dodonu me dua na digidigi matata ni vuvale taucoko. Na ikava ni yavu, na vuvale e bula ena loloma nei Karisito. Ena Efeso wase e 5 tikina e 21 ki na 25. Vaka kina na Efeso 6, 1 ki na 4. Na vuvale e vakabauti Jisu e bula ena loloma, veivosoti kei na veidokai, me vaka na ivakaraitaki nei Karisito. Eda sureti meda vakayagataka na noda veivuvale me ivurevure ni vakabauta dina, vakarokorokotaki kina na Kalou, ka me tubu cake kina na itabatamata era lomani Jisu. Ena iVola Tabu, e levu na italanoa ni veivuvale era digitaka me vakabauti Jisu ka qaravi Jiova tale ga. Na italanoa kece oqo e vakavulica vei keda na kaukauwa ni vakabauta ena vuvale. Ena iVola Tabu Makawa, e talei ni da sarava na vuvale nei Josua. Ena Josua wase e 24 tikina e 15, e tukuna o Josua, ko i au kei na noqu vuvale keitou na qaravi Jiova ga. Oqo e dua na digidigi ni vakabauta ni vuvale taucoko. Ena yaga ki na vuvale me digitaka vata kei na vakabauti Jisu ka qaravi Jiova ga. Na qaravi Jiova e dua na digidigi matata ni vuvale taucoko. E sega ni vakasaurarataki, ia e digitaki ena yalodina o Jiova me iliuliu vakayalo, ka tubera ena veivakaraitaki se dusidusi vinaka, ka sega ni ka ni vosa wale ga. E vuvale talairawarawa vei Jiova, e muria na ivakaro ni Kalou ka biuta tani na kalou lasu. E dina ga ni levu era digitaka na sala tani, ia na vuvale nei Josua e tudei tiko ga ena nona qaravi Jiova. Eda sa vakananumi meda digitaka na vakabauta ena noda dui vuvale taucoko. Meda sa idusidusi vakayalo na itubutubu ena vuvale, ka meda tudei ena vakabauti Jisu. Dina ga ni veiveisau tiko na vuravura, meda kaya tale ga nikua, ko i au kei na noqu vuvale keitou na qaravi Jiova. Ena iVola Tabu Vou eda na vakamuria vakamalua e tolu na vuvale vakabauti Jisu. Matai ni vuvale na vuvale nei Kolinio. E dua na vuvale vakabauti Jisu ka dolava na katuba ni kosipeli vei ira na matanitu tani. Ko Kolinio e dua na turaga mata sotia mai Sisaria. E tukuni ena iVola Tabu ni dau rerevaka na Kalou ka vakabauti Jiova, e dau masu, e dau soli ka vei ira na dravudravua kei na nona vuvale taucoko. Na vuvale nei Kolinio e rerevaki Jiova ka yavu ni nodra bula vakayalo. Sa rauta me tudei na nona bula ni yavutaki sara tu ga ena rerevaka na Kalou. E dau masu ka sa itovo tudei ena veisiga. E dau veivuke ena soli loloma ka dau veiwaseitaka na ka vei ira na dravudravua. E dolava na lomadra vei Jisu, ka ra vakasinaiti ena Yalo Tabu, ka sa ivakadinadina ni ra ciqomi ira tale ga na matanitu tani. Na vuvale nei Kolinio e ivakaraitaki ni vuvale dolava na lomana vei Jisu ka vakila na cakacaka ni Yalo Tabu. Eda sa sureti meda masulaka me yaco tale ga ki na noda veivuvale me vakabauti Jisu ka vakabula, ka bula ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Karua ni vuvale e koto ena vuvale nei Litia, me vaka e tiko ena Cakacaka kei na wase 16, 14 kei na 15. E dua na marama mai Cetaira dau volitaki isulu lokaloka. E dau qarava na Kalou. Ni sa dau vunau tiko o Paula, e dolava na lomana na Kalou me rogoca ka vakabauta na itukutuku vinaka nei Jisu Karisito. Ni sa vakabauti Jisu, sa qai papitaiso kei ira na lewe ni nona vuvale. E koto tale ga kina ni sureti Paula kei ira na tisaipeli ena nona vale me vakaraitaki ni veilomani, veivakadonui kei na veiciqomi. Na vuvale nei Litia e dolava na lomana vei Jisu. Na Kalou e dolava na loma i Litia, ka yaco me ratou ciqoma vata kei na nona vuvale na vakabauta. E sotava na vuvale nei Litia na talairawarawa ena vakabauta. Basika oqo ena gauna sa yaco na vuvale me ratou sa papitaisotaki. Oqo e vakaraitaki ni nodra vakabauta dina. E koto ravita na vuvale nei Litia na nodra dau dolava na nodra vale vei ira na dauveiqaravi ni Kalou, ka ra tokona vakalevu na cakacaka ni Kalou. E raici eke ni vakabauti Jisu e dua na veika e rawa ni vakayaloqaqataki kina na vuvale taucoko. Ni da dolava na lomada vei Jisu, ena basika na vuvale e talairawarawa vua na Kalou kei na noda lomana na Kalou. Katolu ni vuvale e koto ena Cakacaka kei na wase 16, 31 ki na 34. E koto kina e dua na rairai ni vuvale e ciqoma na kena vunautaki na vosa ni Kalou ki na loma ni vuvale me vakabauti Jisu. Era papitaisotaka ka marau vakalevu ni sa yacovi ira na bula. Na vakabauti Jisu e sala ni nodra vakabulai na tamata. Na noda bula vakayalo e sega ni yaco ena cakacaka ni tamata, ia ena vakabauti Jisu ga. Era sa rogoca taumada na vosa ni Kalou, qai yaco na talairawarawa ena papitaiso. E ivakaraitaki ni vakabauti Jisu e rogoca ka cakava. E nona bula vakayalo na ivakatawa ni vale veivesu e yacova na veisau ni bula. Ni da vakasarava na vuvale ka vakabauti Jisu, oqo e tekivutaka na iliuliu me vakabauti Jisu. Oqo e vakayaloqaqataki kina na loma ni vuvale taucoko me vakabauti Jisu. E sotava na marau vakayalo ni sa yacovi na bula vou. Eda vulica eke ni vakabauti Jisu e kaukauwa me veisautaka na bula. E dua ga na bogi, veisau na rere ki na marau, na butobuto ki na rarama. Ni dua na tamata e digitaka me vakabauti Jisu, e sega ni o koya duadua ga. E rawa ni tara na nona bula ni vuvale taucoko. Na Kalou e matata, vakabauti Jisu Karisito, ko na bula kina, kei ira tale ga na nomu lewe ni vuvale. E sega ni dua tale na sala. Ni vakabauti Jisu na vuvale, e yaco me vuvale ni loloma, vuvale vakabauta, kei na vuvale mamarau. Meda sa tarogi keda nikua, sa vakabauti Jisu tiko beka na noda veivuvale? Meda sa idusidusi vinaka ni kena vakayagataki keda na Kalou me kauti ira na noda vuvale ki vei Jisu. Eda mai rogoca ena ikarua ni vakasama ni na Kalou sara ga o Jiova, na Kalou levu o Jiova. E vakaroti Mosese ena dua na ivakaro ka vakaraitaka na ka e vakabibitaka na Kalou levu oqo. E kaya vaqo, ne, me ra vakavulici, e tekivu sara ga mai vei ira na gone. Era tekivu sara ga mai vei ira na gone. Kena ibalebale na kena kawa ni qai muri oya, me ra sa kauta yarayara tiko na ivakavuvuli kece sara e vakaroti kina o Mosese. Oqo me tukuni vei ira na yavusa i Isireli. Ni qai mai digitaki o Josua, qai vakaruataki tale na vakasama vata ga oqo. Na Kalou ena nona vosa vei Josua qai vakaroti koya. Me tukuna vaqo ko koya ena kena sa mai vakacavari na ilakolako i Kenani, me tukuna vaqo ko koya vei Josua me vakaraitaka vei ira na lewe i Isireli, na ivola ni vunau oqo me kakua ni yali ena gusumu. Mo vakanananu kina ena siga kei na bogi. Mo vakabauta ka cakava ka talairawarawa kina, ko na kune kalougata, ka ko na yaco mo tamata yaco. Tarai au vakabibi na vakasama cecere oqo. Ni vaka ga e tevuki e mataqu na irairai ni noqu matavuvale niu se qai tekivu tauyavutaka. Ena qai soli ga vei au na tiki ni vunau oqo, au sa wilika, au sa vakasamataka, Turaga, sa dua na vakacalaka levu au cakava tu vei iratou na luvequ. Au via vakatusai au vei iratou kevaka eratou vakarorogo tiko mai ena mataka edaidai, ena veivanua duidui eratou dui dabe kina. Ke tu eso na ka, eso na ivakarau, eso na itautau ni vosa, na ituvaki ni yaloqu e butobuto, dina ga niu vosa tiko vakakamikamica me ratou taleitaka kina na ka e tukuni. Ia na yaloqu e butobuto tu. Au sa kerea na nomuni veivosoti. Au kerea na nodratou veivosoti na luvequ. Ka vakasamataka vakabibi na ivakaro oqo e vakaroti tiko o Josua. Sa rauta me bibi vua na vakasama oqo ni qai lai tauvi na vosa ni lesoni ena Josua na kena wase 20, 24, me qai tukuna kina o koya, ia ko i au kei iratou na noqu matavuvale, keitou na qaravi Jiova duadua ga. E vakamacalataka tiko o koya, sa dredre vei kemuni mo ni muria na vunau i Jiova. Sa levu na nomuni vosa ni yalayala, ia na veigauna kece ga o ni yalayala kina, o ni voroka tu. O ni voroka tu. Ia o koya, na ivakacavari ni lakolako ki Kenani, e kaya kina o koya na vosa rogo levu ya, o yau kei iratou na noqu matavuvale, keitou na qaravi Jiova. Katolu saka ni vakasama. Meda sa idusidusi vinaka ni vakabauti Jisu ki na veivanua kece ga. O keda na tamata vakabauti Jisu Karisito, eda sa ivakadinadina bula kei Jisu Karisito vei ira na tamata kece ga. Eda kalougata vakalevu keda na bula ena tabagauna oqo. Da mai bula ni sa sovaraki oti na Yalo Tabu e vuravura. Baleta sa mai vakadinataki kina na vosa a tukuna na Gone Turaga o Jisu Karisito vei iratou na tisaipeli. Ni tukuna vaqo o koya, ena vinaka vei kemudou meu lako yani. Baleta meu na lai talai koya mai na Dauniveivakacegui, na Kalou na Yalo Tabu. Na Kalou oqo, na Yalo Tabu, ena qai dau mai tiko vata kei kemudou. Ia ni sa yali o Jisu, sa lako cake e lomalagi vua na Kalou na Tamana. Na Yalo Tabu sa na qai tiko vakayadua vei keda. O koya e volavola tiko oqo vei ira mai Efeso, vei ira na tamata vakabauti Karisito mai Efeso. Era sa rogoca na kena itukutuku mai vei Paula vata kei Timoci, sa vakaduri na lotu, sa toso tiko na soqosoqo lotu mai Efeso. Era sa vakabauti Jisu Karisito. Oti ya sa qai vakaraitaka tiko o koya na bibi ni nodra bulataka na itovo ni bula e kilikili kei na ka era kacivi kina. Se ra itubutubu, se ra liuliu ni lotu, se ra gone, se ra cauravou, gone yalewa, ia na itavi ga eda dui kacivi kina, meda vakayacora na ivalavala e kilikili kei na ka e kacivi keda kina na Kalou. E dodonu meda yalomalumalumu. Da yalomalumalumu sara, da yalomalua, meda dau vosota vakadede, ka veivosoti vakai keda ena loloma sa vu ga mai vei Karisito. Au kerea meda raica na tikina e 13 ni Efeso na kena wase 4. Kena wase 4 ni Efeso na kena wase 3, e tukuna kina vaqo ko koya: Meda yaco sara ko i keda kece ga, meda lomavata ena vakabauta, ka kila sara na Luve ni Kalou. Meda kila sara na Luve ni Kalou. E rawa ni da kila tiko ga vakavakasama, me vaka da kila na turaga Prime Minister, au kilai koya. Ia drau veikilai. E duidui tiko ya. E vosa tiko o Paula vei ira mai Efeso, mera kilai koya sara na Luve ni Kalou. Meda tautauvata kei na ivakarau ni tamata dina era sa sinai sara vei Karisito. Na vakasama ni noda sinai sara vei Karisito, sa i koya na noda sinai ena Kalou na Yalo Tabu, na Yalo i Jisu Karisito. Ni a talai koya mai. Tukuna o koya, au na qai lai tala mai. Ia na yaloda oqo, ni da qai mai bulataka tiko na bula vaKarisito, me sinai tiko na yaloda vei koya na Yalo Tabu. Matai ni vakasama tale na tikina oya, me da kakua ni veivukiyaki me vaka na cagi na noda vakabauta. Ena kena tikina e 14, qai tukuna kina vaqo ko koya, nona vakuria na vosa mai na tikina e 13, ka vaqo o koya: Me da kakua ni vagonegonea tiko, ka veitosoyaki, ka veikauyaki ena cagi kece ga kei na ivakavuvuli ena ilawaki ca ni tamata, ena dauveivaqaseni sa nakiti kina na veivakacalai. O koya e valavala tale ga vei ira mai Korinica na vakasama ni vagonegonea. Na irairai ni bula vakacava beka na irairai ni bula vagonegonea? Ni da sa tamata bula tu, ia se vagonegonea voli ga. Qo na ivakaro mai na iVola Tabu e vosa tiko vei keda na siga nikua. Me da kakua ni vagonegonea tiko. Vosa vata tale ga o koya vei ira mai Korinica, qai wasea vakatolu na lewe ni ivavakoso mai Korinica. Baleta ni sa kune tiko na tatawasewase. Sa ra dui digitaka o cei me ra muria. Qai vakaraitaka o Paula vei ira mai Korinica e tolu na iyaloyalo ni tamata. Matai ni tamata, tamata vakayago. Ena ikarua ni nona iwase ni vola, tikina e 13, 14 kei na tikina e 15. Tukuna vaqo ko koya, na matai ni wasewase ni tamata, e tamata vakayago. Na tamata vakayago e sega ni kila na veika vakayalo. Tukuna na iVola Tabu, e ka lialia vua. Au vakasamataka dua na gauna keitou tiko mai Lautoka. Oti ya qai ra veitalanoa tiko ira na turaga. Ra veitalanoataka tiko na veivakalotutaki ko se qai caka oti. Ia, na turaga neitou tubutubu, dau nakita o koya me gauna me ra sa gunu yaqona kina, me qai kauta cake mai eso na talanoa mai na iVola Tabu me ra veiwasei kina. Au qai rogoca tu ni dua na turaga e vaqo na ka e tukuna. O yau ni da dau gunu yaqona tiko vaqo, qai dau dua e tekivuna mai e dua na italanoa ni Vola Tabu, e vaka e dau votivoti vei au. A cava beka na inaki ni nona lai saumi yaqona, lai gunu yaqona? Lai varogo italanoa beka ga ni sara qito na bogi, se dua tale na soqo e caka. Ia, na vakasama me ra veitalanoa, ra veiwaseitaka na vosa ni Kalou, e sega ni taleitaka. Na vosa sara ga e cavuta na turaga ya, e votivoti vei au. Ya na matai ni tamata, tamata vakayago. Karua ni tamata, tamata vaKarisito. E sinai tu na nona bula vei Karisito, liutaki, lako voli ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Kena ikatolu ni tamata, qai vakayagataka kina na vosa oqo o Paula: Au sa sega ni vosa vei kemudou me vaka vei ira na yalomatua. Au sa vosa ga vaka vei ira na gone, ni se vagonegonea voli ga na nodra bula. Mataqali tamata oqo e sa vakabauti Jisu Karisito tiko. A rairai ciqomi Jisu Karisito oti na nona bula. Ia na nona bula e se vakavuravura vinaka sara tiko ga. E bulataka tiko ga na bula vaKarisito ena nona vuku ga vakatamata kei na nona kaukauwa vakatamata. Na vakasala nei Paula vei Efeso e rogo vei keda na mataka nikua: Me da kakua ni vagonegonea tiko, ka veitosoyaki, ka veikauyaki ena cagi kece ga ni vakavuvuli eda rogoca. Au wasea vakalekaleka vei keimami na vakatovotovo tiko na noa. Da qaqarauni mai na vosa ni veivakadeitaki dau tukuni tu ena talevoni. Dau levu vei keda sa da shortcut ga na noda vakararaiva na talevoni me da vaqara kina so na vakasama vakayalo me noda. Kevaka sa mani dua na vosa ni Kalou, au sa kerekere, au via vakaraitaka ga na tikina oqo. Kevaka e dua na vosa ni Kalou ni rogoca ka rogorogo vinaka vei kemuni, vaqara na tiki ni vola. Vaqara na tiki ni vola e kune mai kina na vosa ya, qai lesuva na iVola Tabu. Vaqara me tautauvata na ka e vakamacalataki tiko ya kei na ka e tukuni tiko ena iVola Tabu. Baleta na ivakasala ga oqo, na ivakavuvuli kece ga ena ilawaki ni tamata, eda sa vaqaseni kina, sa nakiti kina na veivakacalai. Na iVola Tabu e vakasalataki keda me da kua ni vakagonegonea. Veivukiyaki vakarawarawa ena ivakavuvuli lasu. Ena veigauna oqo e vuqa na vosa kei na ivakavuvuli e sega ni yavutaki ena vosa ni Kalou. E idusidusi vinaka ni vakabauti Jisu e dodonu me da dei ena vosa ni Kalou. Dau dua na sere era dau lagata ira na gone: "Read your Bible, pray every day." O cei vei keda e dau wilika ena veisiga na nona iVola Tabu? E bolei keda kece tiko na tikina oqo. Vei kemuni na cakacaka, sa yadra ga ni sa vakusakusa, ni saga mo ni lako, a vakarau tekivu na vuli. Se da lotu vata ena mataka lailai se sega, se da masu vata mada ga na teveli kana se sega, sa sega ni wiliki na vosa ni Kalou. Sa vakasalataki tiko ga yani me da dau lotu vata vakamatavuvale. Se caka tiko se sega, sega ni macala. E dusidusi vinaka ni vakabauti Jisu Karisito me da dei ena vosa ni Kalou. Kena ibalebale me wiliki tiko. Me vaka na ivakaro e tukuni tiko ya vei Josua me tukuna vei ira na lewe i Isireli. Ena veisiga kei na veibogi. Na cava soti na levu ni gauna o vakaotiva kina ena dua na siga, na cava o vakaogaogataki iko kina? Sa da kila vakavinaka tu ena gauna oqo na noda talevoni, sa da beitaka tu ga na talevoni. Ia sega. Na kena tarai kei na kena saravi na talevoni e vakatau toka ga vei kedaru. E vakatau sara toka ga vei kedaru. Karua, me da dau cakava na ka dina ena loloma. Ena tikina e 15 e tukuna vaqo ni, ia me da ia na ka dina ena yalololoma. E sega ni rauta me da kila ga na dina, e dodonu tale ga me laurai ena noda bula. O ratou na tolu na tamata ya, tamata vakayago, sega ni se rau sota kei Jisu Karisito, se vakavuravura sara tu ga na nona bula. Karua ni tamata, tamata sa digitaki Jisu Karisito me nona Turaga ka nona iVakabula. E kila na ka kece ga. Tukuna vaqo na iVolatabu, o koya e kila na ka kece ga. Eda dau qoro tale ni da saravi ira ka da raica na nodra bula ni duatani. Ia na kena ikatolu, koya e bibi duadua, me da vakasamataka se ivi vei iratou na tolu na yaloyalo ya e tiko kina na nodaru bula ena mataka nikua. Baleta me laurai na irairai kei Jisu Karisito, me rawa ni daru idusidusi vinaka kina, matai ki na nodaru matavuvale. Kena ikarua, na vanua daru sota kina vata kei ira na so, valenilotu, valecakacaka, se i vei ga na vanua, koronivuli. Kena ikatolu, gone ni tamata, ena bibi toka ni da vakasamataka. It is not too late to repent. Me da veivutuni, me da vakadinadinataka na mata ni Kalou, ni levu na gauna edaru dui liutaka tu ga na nodaru bula. Ka ra tuberi, ra susugi tiko ga na gone ena vakasama ga iko sa tuberi ira tiko kina. Sega ni vakasama mai na iVola Tabu. Na noda itovo, na noda vosa, na noda cakacaka e dodonu me vakaraitaki ni loloma i Karisito ena noda bula. E vakaibalebale vei kedaru na kena dau tukuni tiko ni lomani kedaru na Kalou, ka sa tu oti na nona inaki me baleti kedaru. Tamata tale ga e liutaki tiko mai vua na Karisito se mai vua na Kalou na Yalo Tabu, e sega ni dau veibeitaki, e sega ni dau veivakalolomataki, e sega vei ira na veiliutaki ira vakatani, na nodra lewe ni vanua, na lewe ni vale, se o cei ga, na nodra itokani. Ena dau saga me na lako vakadodonu. Ni sa butu cala ena dua na gauna, na Kalou na Yalo Tabu e bula tiko ena nomu bula, kemuni na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Na Kalou na Yalo Tabu ena dau vosa tiko vei keda me tukuna vei keda, cala tiko oqori, kua ni muria na sala oqori. E a baleta ni da sa veikilai tiko vata kei Karisito. Kena ikatolu, mo tubu cake ena veika kece ga vei Karisito Jisu. Ena ka 15 tiko ga ni tikina, e tukuni tiko na kena ivakacava ni tikina oya, me da tubu cake vei koya ena ka kece ga. Ena ka kece ga. Na noda bula ni veimaliwai me vinaka cake, ke a dau ca tu e liu, oqo me dodonu me sa vinaka tiko, baleta ni sa cakacaka tiko na Yalo Tabu ena noda bula. Na noda bula ni tiko mai vale, vei keda na marama tina, vakakina vei ira na turaga tama, eda sa veilomani vakalevu cake, sa kua soti na veibeitaki. Baleta e tukuni tiko oqo ni sega ni dodonu meda veibeitaki tiko. Kevaka e dua eda beitaka, eda beitaki keda tiko ga. Da raica ni o yau ga au vakavuna tiko na cala kei na malumalumu. Meda tubu cake. Kena ibalebale ni a sucu ena dua na gauna na nomu bula vakayalo, ka qai ko vagunuvi ena wai ni sucu, me vaka e vakamacala kina o Pita. Na wai ni sucu dina sa i koya na vosa ni Kalou, qai tukuna vaqo ko Maciu, ena vosa ni Maciu, sa sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga, sa bula ga ena vosa kece ga sa lako mai na gusu i tamata, na gusu ni Kalou. Sa i koya ya na iVola Tabu. Kevaka eda na sega ni vakani keda tiko ena vosa ni Vola Tabu, e rawa ni ra qai kila vakacava na luveda na bibi ni noda kania tiko na vosa ni Kalou ena siga kei na bogi, me ra tubu cake kina, me ra bulabula ena nodra bula vakayalo? Tekivu sara tiko ga vei kedaru na itubutubu. Ni ra raica na tani na noda tubu vakayalo, era na uqeti tale ga me ra vakabauta tale ga na Kalou. Na noda bula e dodonu meda vakadinadina bula ni cakacaka nei Karisito ena noda bula. Na irairai kei Karisito ena noda bula e vakatau sara tiko ga ena levu ni gauna ko vakararavitaka tiko kina na nomu bula ki vua na Kalou na Yalo Tabu. Baleta o koya ga ena qai vuataka ga na veika e vaka na lomana ki na nodaru bula. E so ra qai dau kaya vaqo, ne, ai, iko sa veisau sara ga. E? Au sega ni vakasamataka na veisau cava iko raica. Sa ra qai tukuna mai, oi, ia. O Paula e tukuna vaqo ko koya na nona ivola mai Kalatia na kena wase e 2 tikina e 20, tukuna vaqo ko koya. Ni keirau sa vakoti vata kei Karisito. Mai na gauna o tauri Karisito kina ko vakabauti koya me nomu Turaga, nomu iVakabula, na nodaru ivalavala ca e sa vakoti vata ena kauveilatai i Karisito. E tukuna kina vaqo ko koya, sa sega ni ko i au sa bula, a Karisito ga sa bula e lomaqu. Vei kemuni na gone, au kauwaitaki kemuni vakalevu. Au dau veituberi tale ga vei kemuni. Ni sa bula na Karisito ena nomuni bula, ni vakadeitaki kemuni kina. Vakanananu tiko ena vakasama cecere oqo, sa sega ni o iko sa bula, a Karisito ga sa bula e lomaqu. Ni da masu mai vale, ni da katalau, ena vinaka mo ni masu vata vakamatavuvale. Baleta ya ga na gauna vinaka duadua me da veitataunaki kina. Da qai kerea na Kalou na Yalo Tabu me liutaka na noda dui bula vakayadua. O ratou na gone ni ratou lako ni vuli. O keda na qase cake ni da lai cakacaka. O keda na tiko i vale, da na sasamaki voli beka ga i vale. Ia ni da kerea vata na Kalou na Yalo Tabu me vakasinaiti keda, liutaki keda, o koya ga ena qai cakacaka yaco ki na nodaru bula. Me qai dina kina vei kedaru na vosa oqo, sa sega ni ko i au sa bula, a Karisito ga sa bula e lomaqu. Da kerea na veivosoti ni Kalou. Da kerea na veivosoti ni Kalou. Eda malumalumu kece. Kemuni na wekaqu, kemuni na vakarorogo tiko mai, eda malumalumu kece. O yau sa levu na noqu dau vosataki. Keirau veitalanoa vakaveiluveni tiko mai valagi. E qai so na ka me tukuna mai o koya, me qai vaka tale mai qo na ka e tukuna o koya. Nau, iko dau vaka sara tiko ga qori. Mo qai kidacala tale. Na luvequ ga qai tukuna vakadodonu vei au, qori sara ga na dua na ka iko dau malumalumu tiko kina. Ni da veirogoci vakamatavuvale, eda vakabauti Karisito tiko vakamatavuvale, eda saga tiko me da vakaliuca tiko na Kalou na Yalo Tabu ena noda bula, e rawarawa vei keda me da veirogocitaka na veika eda veivakadodonutaki kina. Ni veivakadodonutaki o Na se veivakadodonutaki o ira na gone, o keda da dau qai vagalui ira na gone ni ra tukuna vei keda e dua na ka eda dau cala kina. Sega. Ira sara ga oqo ra gusu ni Kalou tale ga vei keda. Era na tukuna sara ga vakadodonu vei keda na vanua eda malumalumu kina. Kerea vua na Turaga me vukei keda me rawa ni da yaco me da idusidusi vinaka. Sega ni o keimami ga, keimami na tina, a tamani leqa levu. Ira na tama era dau galu vakawasoma, ia ni ra sa vosa, sa kaukauwa, sa vaka e sivia tale. Ia kemuni na gone, kemuni o ni sarasara tiko, ni sarava tiko na idusidusi cava keimami vakaraitaka vei kemuni. Da duavata ena masu me da vakatusai keda ki vua na Kalou. Da vakadinadinataka ni da dau malumalumu, eda dau cala. Ena gauna lekaleka ga oqo au kerea me da cuva sobu mada ga ena masu. Da dui bobo, da masu lo, da dui vakatusa na noda bula vua na Turaga. Da vakadinadinataka ni da malumalumu kece ena tikina oqo. Da cuva sobu mada ena masu. Tamai keimami vakalomalagi, Tamai Jisu Karisito, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Keimami vakavinavinaka tiko vei kemuni ni o ni vosa vakadodonu, vosa vakamatata vei keimami ena mataka ni siga vinaka edaidai. Keimami vakatusa na neimami malumalumu. Keimami vakadinadinataka, Turaga, ni keimami dau cala vakavuqa. Oqo na gauna e vakatulewa tu ga na butobuto ni yalo i keimami. Keimami cavuta kina eso na vosa o ni sega ni vakarokorokotaki kina. Era tuberi kina vakatani na ira na luvei keimami. Turaga na Kalou na Tamai keimami, keimami sa kerea na Yalomuni na Yalo Tabu, koya sa bula tiko na neimami bula, ni cakava na nomuni cakacaka cecere ni veivakadodonutaki, ni veidusimaki vei keimami, ni vukei keimami me keimami dau vakarorogo ki na domomuni ni ko ni dau vosa vakamatata vei keimami, ka me keimami talairawarawa sara. Keimami vakadinadinataka ni vaka e lailai sobu na neimami dau wilika na nomuni vosa, ka levu cake na neimami vakaoti gauna wale ga ena veika e sega wale ga ni betena. Vakasoqoni vata na veitalanoa sega na betena, ka vaka tale ga kina vakaoti gauna ena sara iyaloyalo ena talevoni, ka sega ni vukea na neimami tubu cake vakayalo. Ni vukei keimami, keimami dusidusi vinaka. Keimami sa masu ena yacamuni ga Jisu neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Na itinitini ga, kemuni na wekaqu. Na vakabauti Jisu e sega ni ka ni vosa wale ga. Au vosa tale tiko ga oqo baleti au. E sega ni ka ni vosa wale ga. Ia e bula me laurai kina na loloma, na talairawarawa, na veivosoti kei na bula savasava. Ni da bula ena noda vuvale, eda sa vakavulici ira tiko kina na noda gone kei ira na wekada ena sala dodonu. Ni da sa bula ena noda veivanua, eda sa yaco tiko me rarama ka masima tuituina ena vuravura eda tiko voli kina. Eda kakua ni guilecava na noda bula e dua na vanua, dua na vunau bula. Era wilika taumada ko ira eda veimaliwai vata kaya, ni bera mada ga ni ra qai lai cega na nodra iVolatabu. Koya gona meda kerea kina vua na Kalou. Da kerea ga vua na Kalou, baleta o koya ga e rawa ni vakaukauwataki keda. Me rawa kina ni da idusidusi vinaka ni vakabauti Karisito ena veivanua duidui eda tiko kina, sega wale ga mai vale, ena vanua sara ga eda veimaliwai voli kina. Me yaco na bula me vakacaucautaki kina na Kalou, ka me levu na tamata me ra gole vua na Turaga. Emeni. Me noda vata na kalougata ni siga edaidai.